Hello, mga kauripon ni Mita, adi na liwat kita, magba-vlog na liwat kita, maghihimo na liwat kita hin aton tinapay nga aton DIY. Guys, maghihimo-himo na la kita yana hin tinapay kay mahal man hin duro yana it mga papliton. It aton 50, diri na kita makakasadang kon damo kita dida it aton sulod it panimalay. Guys, ini guys na akon ginhihimo yana, kuan ini hiya, cheese bread. Ginbutangan ko ini hin cheese. Pero it iya style, baga la ini hiya it munay. Tapos adi pa gud hin gabi, no, sige pa gud it pagsinamok. Asya nga it akon nawong diri na la liwat nado-drawing. Guys, kakatima ko la ngay-an dida karigo. Sana all ko marigo. Baga gud tingarigo. Guys, adi nga pagtagagabi, no, sige liwat it pagsinamok ha akon. Kay mabulig gud talaga hiya pagkuan, paghimo hin dough. Yana guys, it na akon ginhimo nga dough, pumalit la ako didi ha amon sapit kanan 22 pesos la ito nga harina. Kon didto ito ha merkado, mga siguro mga kanan 10 la ito hiya. Asya ito nga naghihimo-himo na la ako, guys, kay sayang man. Waray man kita hini kwarta gud nga ginpapalit. It akon nahihimo, kami na nga tanan nakakakaon. Kay kon mapalit la ako ha tindahan, ha bakery, duha la kami ni Gavin nga makaon. Pero guys, it na pa gud na akon ginlilinuto, diri pa gud ini hiya nakaon, kay it iya ginkakaon, mga bawbaw la, kay nadiri hiya, kay diri kuno marasa. Agoy, liwat, gintatamay la it akon luto. Pero guys, salamat ngay-an gihapon it iyo pagkita it akon video, guys, kahit papaano nagkakaada gihapon hin views. Guys, sana patuloy kamo nga masuporta it akon baga vlog. Kay maiha na talaga ako nga monetize, bagat diri man ako nakakag-focus. Kay diri ko maaram mag-voice over, diri ko maaram mag-upload, kun ano-ano la it akon ginhihimo. Kun baga seryoso talaga ako, siguro dako na niyan it akon na income. Sana all may income, diri pa ngani nakaka-income it akon sweldohon na, na-stack up na, guys. Tapos it akon followers, diri na gihapon nadamo. Pag nagkakaada an followers, niron niyan, buwas nawawara yan, danay lima it nalayog. Pero sige la, nag-i-enjoy naman la kita, diri man naton kailangan magsineryoso. Pero guys, balik kita it aton ginhihimo nga tinapay. Nahingangadto naman kita ha iba. Tapos naman la ano ta akon ginhihinakan. Guys, ini nga akon ginhihimo nga tinapay, baga pan-upat ko na niyan nakabeses. Kay waray man kita mahimo kay nagpaparaso. Amo nga, sige na la ini kun ano man ada it aton baga nakikit-an, pwede naton himuon. Kanina ngay-an, guys, nag-jogging gihapon ako. Maupay na la nga waray pa ako gagawas ha portahan. Pagkita ko, ano, mahangin-hangin man ini akon kuan sa una. Agi daw, kay buho na ngay-an an akon pants. Maupay na la nga napansin ko. Kay kun waray, magmamakarahod ako didto, nadako na pa gud it buho. Baratohon la kasi. Pero balik na kita utro it aton tinda, adi naglilidong-lidong na ako hini nga akon mga tinapay. Sige la gihapon it akon hingit ngada kay hi Gavin, sige it pagpinasaway, kay gusto gud talaga niya mabulig paghimo. Sanglit, waray gud talaga kini mahihimo, kay waray gud talaga ako mahihimo nga trabaho, kay diri talaga tiya napapugong. Kun ano it ak bubuhaton, mabulig gud gihap hiya. Sugad makadto ka gawas, maghuhugas akon pinggan, maghuhugas gihap hiya hin pinggan. Magtutuon ako, hiya gihapon magtutuon. Ano daw la kun mag-inom ako, ano, magtagay ako. Mainom gud gihap ada ini. Pero diri, guys, diri ito hiya sugad. Ngan yana, waray na liwat ako inom-inom, kuan na ka bulan, tulo na. Wow, perfect. Diri na parahubog. Guys, ini, gutiay na la ini nga akon, gutiay la na akon ginhimo nga tinapay, mga siyam la ini kabug-os. Kay gutiay la kasi hin harina. Pero tubtob na anay dinhi hin aton voice over kay baga nagkakalamutak naman ini, waray naman ini kuan nga aton pag voice over kun nahingangain-ngain naman la kita. Sige guys, thank you for watching. Bye!